Greetings to the world here. This is OkrasmountzioN talking. I'm back again with another reaction as usual. Okay, so I'm back again with the location. Reaction. So the casual. We out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town, Ghana. This is OkrasmountzioN talking. I'm back with the one and only Ṋethwadzi. Yeah, Zwanga lugi. Ndilone ive. Ndinenda kuḓova ndi tshi konḓisela reaction ya ḓo vha na mukala. Fhedzi to thoma irandira arali ro thoma ni kho ḓi tana kha YouTube channel. Enda, welcome. Hey, welcome man. You know what I'm saying? Yeah, so Ṋethwadzi wo ngari leswi swi khou munakela ngafha kha muṱa wa reggae. What this dude has been singing for quite some times. Yeah, uthoma nge kha kereke ya tambona mathi yomona ngani ke. Na jena pano ka description ndo wana link ya YouTube channel yawo ine ya wari ni ndo diana stream mungo music wawo ne ndikala go imba so zwa muzika tv or ni ndingani obhanga nge adanga nge. So ndichikomba zvino una album on Sunshine of Him Tipo Fedzi, one of the best album. So izvo ndizvo vana vamukana ndichikodera araro thoma ngotana ya YouTube channel. Please feel welcome. And please, remember to subscription button which is really. Every nichi tota, you shall look on Vara, even you have to subscribe. Nichito tot, shall look on Mubara ever grey. You know what I mean? So I just don't go to cut why you know YouTube channel. You don't want to get a subscription button, not one of them Bereniana. When I go and Nambere, what don't like one Nambere, you know what I mean? So Nishkane Bala, Nishkane Putote, put on Missote, the shop order. Video nisongana fanyo nakurona nganti. So without any waste of time, etreke ndingazviamba ndisabinda shabana chitori yo motivatiwa kana inspirational chaone yoba etreke yamakadzi inoviganamo. You will hear about the context. So without any waste of time, let's go. It's a reggae vibe, you know what I mean? Ndo ifana ngamtsindo waona nala pesa na reggae mubvoni hayo eyabva one. Reggae music beat yaone yoitiwa through heartbeat like ndingazvona musara ndichikoleveresa ara ndichikolo yakam kanyimbo dza spiritual za reggae music dzinoitwa na yabingi unovokurudzwa dzijembe mirumba zichiridzwa kanyisa upfi ndingazvo ndi hapo ne reggae music yotomaone. So nane pani yaipone beat yenichitoma ina ola mtsindo unendo for urwadziva na mbiri, you know what I mean? So pezi ara ndichikoleveresa olwimbo tindivho ndingaluveya pasi akete kanyo thuku ifiyo ya muziki wa reggae era ndikombe izozo koiveya pasi ya lovers rock inawe ivelevesana ngamanda na mapunga rufuno vathu vona ngavo Christopher Martin vavolevesana ngamanda nawo vathu vona ngavo busy signal. Now busy signal amuthu wa dance hall mara nawe uwaita achidhalela lovers rock vathu vona ngavo Roman Vigo, but like we got a lot of artists, man. So tazonde rulevera tumwambesa aitsedopera reaction ndo anarichiposa kuti wamba pesi, but let's go. Farana ngoswa aungotofarwa mti wotofarana ikobva kafara rapanga muchira wa maiti ineva kusumbedza nyito nekwete ya masiya othofana vofarana dzikundu. So kushumisira kwa bdikwa ruwamo vofarana dzikundu ndendobvisa mato ndi nyamba uviri unobvisa mato ubvisa mato zvorudha mato na ubvisa mato like tuvura ngasibvise mato ti mara ndinyamba uviri kushumisira kwa bdikwa ruwamo ndendobvisa mato Zura ndikombe oni Zwanga lugi. Listen.
maweyowe ndikodzura ndikombe kani zvanga zvirugi. You better listen to here. Which one is this one? Uyu ojolesa vana vatu vanji makadziri kunojodana vatu vararu kujodana mangani. Let's read. Let's count, not let's read, man. No. 5. Ya zvankumbuza mwe koto ve apfini. Vatopfunga valabadi vana matsina kutoloiwa uri vasive na muta ndari wone vona vakupfunga ri vakutukura nga maanda vakurwa vudzi matsina kutoimwa bhando pe vajene vachibva ava matova vana muta vatotozviimwa chimwe chimwe mwe ndodzura ri ndikale ndigovashandukisa but izvo ndizvo. Let's go. Ṋethwadzi zvanga zvirugi zvisokoganama ndojola natendani naropiwa nachiridzi narutendo nakilori wotewetuwa zvanga zvirugi zvisokoganama isongobona ndopota ndichipenya lavononga ndotakala ndikolanga tiripi vajeni bro ndiyezvo zvinakuamba zvone ndisomana ndokwata navona ungari ndotakala. The grass is green on the other side until you go there and see by yourself. Mutu mwana mukatodigudisa kudzura chikorokoro chavo vana vamukara chikorokoro ndokwamba mutu like ndizva ndichiudza kunje vatu mwana mutu achirini ndiro munai ndikwambira kasiya lavafumakadzi kana lavatu vambeu yachifumakadzini ndirava muna vabva pano avavoi nditorobaricha nengo ndaditochaira ndadhiyera ndadhipatira mudhi wanga ande ndokuenda kuzviudza mufumakadzi vachikwamba zvaizvo zvinovatadzaya mutu iverini chimwe chifunga achindibudza mapungo utoda ndichiima naye ende arana kuamba zvine hazvikuerana nazvo ene akadobva zvone ndobva chivopinini yambesa so ndava ndikombusora vone urari arari izvo zvinova na 30 years vari chauyo mutu wavo vakopfunga ri vadowana nyi ane atova mwana munna obviously navone vako ndirini hoyo ane vakuri muno wavo uko vajolera ngai navone vatuwa vabva chavo chitenzi vakopedza vakojola mumwe ari mudini wa mumwe so kwini vatizvoreva nepo nachikorokoro chavo vatogomerane, you know what I mean? So karituwa vana vamukara zvakolalagiripi vajena vachibva ungari shopo ivotoumbura makadzi namarume ndiwane muzvara chivenda chiyatenda chivenda chiyatenda okay ndingova chivenda chiyatenda ande chipikwa chulwa nekedla zvo zvopfini ti okay randiripe context varara vachiamba uri muzvara ndi musadzi mbuso ivayo ti vana vamakadzi ndi vazvara vana vamarume vava vazvara zvino nga mvelo hachitiyo umari wa muzvara anei ndi wa rushaka lwa hamakadzi ndorali ndi mara muzvara ane ndi mara zvindakwamba zvone zvinandira mara zvinandira muthu ane ateyo umariwa muzvara nditeyo umara wa rushaka lwa khotsi yanga ane achida ubika hashu hayi mani ndikosvikaka mani achida no achida ubika achiteyo uva achigodobikira makadzi wawe ya ndirini ya zvazvotorara achiteyo vachikoda ubika hamakadzi wavo naone irandideka uri chipihwa chaone chiurwana uvomini zvina nacheka rushaka rotoma ubarangana kamuzvara ngori mwana wamuzvara wamuona vamuzvara zvarani neakufura kushaka one vuva vuchivoita vuva vuchivotoma ubarangana zvino ila zvopfini muzvara dzina muzvara ndiva ndikobva nepala kaumarana nazvara ti uzvara ndozvara mbeu nakonokana zvino ila zvichipfini uzvara ndi muzvara ngori nikomarana havana mbeu ine nikorana naye navana mwana zvamborini so yova iyo nendira yorini nataka ine yova ihone ilo chifini humariwa ngakholomo dza malo ti richiri mamalo zvazvo chichikobva kuri hukomariwa ngakholomo dza malo so hachitoda urini huitiwe ila zvinhu zvine
vha lushaka lwa dzi Buddhism kana ndi vhafhio vhene vha vhathu vhane tshelede i tea u monwa hanefho kha vhone vhaṋe. So ndi hezwo zwithu zwine u tou bva na kaleni zwi tshi ḓa kha sia ḽa u malana hu tshi pfhi hu maliwa muzwala ya nḓila yeyo uri lupfumo lune lwa vha hone hayani lu vhe lu tshi khou mona hanefha hayani ngo zwi vhona. So mara kha sia ḽa uri hu tea u maliwa muzwala wa lushaka lwa ha mme kana lwa khotsini ndo tou hangwa, mara u nga ri ni muthu ane a tshi maliwa o a tshi tea uri ni hoyo no khou maliwa ari u khou yo bikela makhadzi, zwine zwa khou amba uri kha nṋe ndo rali ndi tea u vha ndi tshi khou mala muzwala ane ndi ṅwana wa malume kha nṋe ya zwa zwo ima ngeyo nḓila. So hezwo ndi khou tou zwi amba nga murahu musi a tshi khou ri ni ndi vho tou humbula u amba na makhadzi na malume uri vha nṱanganyisele muzwala na Tshivenḓa tshi a tenda. So let's go ndi musadzi thola nga mbilu zvitani zvisokokanama kojola nga mbilu nenifuna nga mbilu vakadzi we zvanga zvirugi zvisokokanama vamwe vachinchimbira Please don't forget to comment, like, share and subscribe. It's the very same thing. But please, whatever you are, you better season certain and listen to me when I do reactions. Chipikwa changa chihulwane vana vamukala utobva natopfi ndi nṋe ndi chitothoma izvo chipikwa changa chihulwane ha u ṱoḓa u bvisa kuhumbulele kana kunzulele ya kuhumbulele kwa vhathu zwi tshi ḓa kha muzika wa hayani. We don't support local musicians ngo ndavhe ri dzula ri tshi vhona ungari vha khou tou tamba khou tshanzi ndi vho murepa vhone no. Let's support our local talent vana vamukala. Let's support our local talent. Na dzhena fhano kha description ni ḓo wana link isa zwo nda zwi amba ya YouTube channel ya Ṋethwadzi and ona music video no vha ni one of the best music video one na vho ngari wo shutwa nga muthu no nga Nema wa mahunguni ya unaitwa Vili Lomona. I'm not going to talk much about it. You'll go and stream it.